Bueno chicos, estamos acá en 99 noches y esta vez vamos a durar 100 días. Bueno, por acá comenzamos. Vamos a empezar talando madera. Y acá vamos a recoger toda la madera. Vamos a poner en la fogata. Y vamos a explorar un poquito por acá. Bien, nos encontramos carbón. Más carbón. Una radio y agarramos monedas. Vamos a entrar en esta casa. Matamos a este lobo. Y abrimos el cofre. Acá nos tocó revólver. Y vamos a llevar todo lo que conseguimos a la base. Acá ya llegamos a la base. Y vamos a echar todo acá. Y vamos a agarrar los carbones para meterlos a la fogata. Nos regresamos. Entramos a la casa y agarramos lo que no pudimos llevar. Vamos por acá a seguir explorando. Acá llegamos a la base y vamos a triturar todo. Y los carbones otra vez los agarramos y los metemos a la fogata. Vamos a matar a los cultistas. Yo ya maté a uno. Y bien, mejoramos otra vez la fogata. Vamos a comprar el mapa y a mejorar el barco de artesanía. Compramos todo esto y lo ponemos. Ya construimos todo lo que teníamos en el inventario. Bueno chicos, como pueden ver por acá, ya es el día 5. Pero por el multiplicador es el día 7. Vamos a ir por el segundo niño que está por acá. Vamos a rescatarlo. Ya estamos viendo. Y wow chicos, miren, nos encontramos con gasolina. Y un cofre. Vamos a abrirlo y nos tocó otro saco bueno. Vamos a equiparnos esta armadura. Y vamos a recoger todo lo que está por acá. Hay otro cofre, vamos a abrirlo. Nos tocó un buen hacha.
nos viene bien. Vamos a subir por acá para matar a los lobos. Como pueden ver por acá, ya los matamos todos. Y nos tocó una piel una piel de lobo alfa, pero nosotros ya tenemos, así que no nos hace falta. Vamos a dejarla por aquí, pero sí vamos a recoger toda la comida. Vamos acá, seguimos. Bueno, acá seguimos y vamos a llevar un filete. A la mañana siguiente vamos a venir por acá, ya llegamos y vamos a dejar todo lo que conseguimos por aquí. Miren, por acá mi compañera ya está explorando más. ¿Qué les parece si vamos ahora otra vez con el siguiente niño? Mi compañera se murió, así que vamos a ir por ella. Lo bueno es que tengo un vendaje para curarla. Como pueden ver por aquí, ya llegamos a donde se murió. Y miren, hay un pastel. Y munición de rifle. Por acá es donde se murió mi compañera. Así que vamos a rescatarla. Ahora sí vamos a la cueva del niño. Acá ya llegamos a la cueva del tercer niño. Y hay que matar a estos dos lobos. Digo, no lobos, osos. Vamos a darles a la cabeza porque ya quita más vida. Como pueden ver, ya matamos a uno y falta el otro. Acá también ya matamos al otro. Y vamos a rescatar al niño y abrir el cofre. No, chicos, nos aparece un lobo. Vamos a matarlo. Y wow, chicos, miren, nos tocó saco gigante. Perfecto para agarrar toda la comida.
Vamos a comer. Tengo miedo de morir, chicos. Tengo poca vida. Vamos a subirnos acá arriba. Bien, chicos, amaneció. Vamos a seguir. Miren, hay vendaje. Vamos a agarrarlo. Y por acá hay más barriles de gasolina y hay otro cofre. Vamos a abrirlo. Y nos tocó rifle, vamos. Justo necesitábamos rifle. Y más vendaje y más gasolina. Estamos teniendo mucha suerte por aquí, en esta zona. Bueno, acá ya vimos el cofre y nos tocó un arma mejorada. Tenemos muchas cosas, chicos. Vamos a llevar todo lo que conseguimos hacia la base. Espero no morirnos. Hay que ir con mucho cuidado e ir rápido. Vamos, vamos. Llegamos, sí. Acá estamos los matando a los conejos para conseguir piel de conejo. Pero creo que no nos va a dar tiempo. No, chicos, no nos dio tiempo. Ni modos. Vamos a craftear cosas. Primero vamos a mejorar el banco de artesanía. Y luego vamos a comprarnos una mejora de cama. Vamos a ponerla aquí. Bueno, acá ya amaneció. Y tenemos que recolectar madera. Ya pasamos 21 días, estamos más cerca de llegar a los 100 días. Que dije que íbamos a hacer 100 días. No sé qué hacer. A ver, vamos. Ay, hay un lobo que me está persiguiendo, pero ya lo maté.
¿A dónde podemos ir a explorar? A ver, por acá arriba. La gasolina ya no nos sirve porque tenemos el fuego a nivel máximo y ya hay gasolina. Por acá estamos en unas partes muy raras. Y son azules. Y tengan cuidado. Allá hay un oso. Voy a tener mucho cuidado con ese oso porque me puede perseguir y matar. Estas áreas son muy peligrosas. Voy a intentar pasar entre acá a ver si no me detecta. Y lo bueno es que no me detectó. Pero investigué y por acá hay una casa. Así que vamos a subir. Y lastimosamente no nos salió cofre de rubí, pero este es muy bueno también. Y otro rifle. No puede ser, no nos sirven los rifles, ya tengo uno. Aunque sí había munición, pero no nos servía. Agarramos la munición. Y se va a hacer de noche, así que vamos rápido a la base. Creo que no nos va a dar tiempo. Acá ya llegamos a la base. Ahí vino mi compañera. Y wow, chicos, miren, tiene un arma de rubí. Está muy padre. Acá me está intentando hacer señas de que mire su arma y sí está muy padre. Vamos a ir esta vez a la fortaleza. O talamos madera. Pero es que necesito tener un hacha buena. O sea, un hacha fuerte. Porque ya tenemos buena. Espero que aparezca el comerciante. Y no apareció. Pues esta vez vamos a la fortaleza. Y no encontramos la fortaleza. Solo pudimos encontrar una casa. Y tiene este cofre. Por favor que nos toque un hacha fuerte. No, nos tocó plano de defensa, pero no nos viene mal. Vamos a seguir explorando. Y vean, acá es el yunque. Que no sé por qué, pero no encuentro nada. Por acá matamos a este lobo. Y hay otro cofre, por favor. Espero que en este sí nos toque el hacha fuerte. No, tampoco. Estamos muy cerca de un oso. Por acá si no lo ven.
Estoy intentando tener el máximo cuidado posible. Y no tengo, acá no funciona el truco que les enseñé en el próximo video. Si no lo han visto, vayan a verlo. Al menos me pude subir acá. O si no, acá en la puerta. Así. Y así es como se sobrevive la noche. Lo logramos. Vamos a abrir este cofre. Y barril de petróleo. Yo lo que quiero encontrar es también un cofre de rubí. Chicos, miren. Voy a matar a este oso a ver si nos da piel. No nos dio piel. Vamos a matar a este. Nada que conseguimos piel. Tenemos muy mala suerte, chicos. Uy, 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 uy. Por acá puedo darle al oso. Bueno, vamos a regresar a la base. Y no pudimos conseguir piel. No, se me olvidó que tenía poca vida. Morimos. Acá ya me revivieron. No puede ser, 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 no puede ser. Ayuda chicos, ayuda chicos. No. Morí. Acá me volvieron a revivir. Y estuvo difícil sobrevivir. Vamos a explorar más por aquí. Y miren chicos, un fragmento de la gema del bosque, wow. Y vamos a abrir este cofre. Y tenemos 3 planos de defensa, tenemos muchos planos de defensa. Vamos por aquí mejor.
porque allá hay muchos osos. Por acá estoy en una bóveda y acá hay un cofre. Vamos a abrirlo. Wow, linterna fuerte nos sirve mucho. Recogemos cada moneditas y vamos corriendo, sin ver atrás. Esperemos y no me vuelva a morir porque tengo poca vida, tengo hambre. No puede ser, chicos. Bueno, chicos. Bueno, chicos, no pudimos terminar. Solo pudimos durar 56 días. No olviden de suscribirse y darle like. Nos vemos en un nuevo video. Hasta la próxima. Adiós.